Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang telah memberikan kita hidayah. Dan tidaklah kita akan mendapatkan hidayah kalaulah bukan karena Dia yang telah memberikan kita hidayah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa bersalawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu ke atasnya dan berilah salam dengan salam yang sempurna. Mari kita ucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mari kita ucapkan salam ke atas baginda. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Sallu alayya haitsuma kuntum fa inna salatakum tablughuni. Bersalawatlah kamu ke atas aku di mana sahaja kamu berada. Niscaya selawat kamu akan sampai kepada aku. Baginda juga bersabda, Man shalla alayya marrah sallallahu alaihi ashrah.
siapa yang berselawat ke atasku sekali, maka Allah akan membalasnya 10 kali. Mudah-mudahan kita tidak mengambil mudah tentang peringatan Allah dan Rasul-Nya ini. Mudah-mudahan kita sentiasa istiqamah mengamalkan perintah Allah dan perintah Nabi-Nya ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para pendengar muslimin muslimat rahimakumullah. Lagi sekali kita dapat bersua semula untuk menyambung kajian kita, tadabbur kita surah Hud. Dan kita masih bicarakan tentang kisah Nabi Hud alaihissalam dengan kaumnya. Ayat terakhir yang kita pelajari yakni ayat yang ke-52, di mana dalam ayat tersebut kita telah banyak mendapatkan pengajaran, paling tidak pengajaran yang berkaitan dengan hubungan antara murahnya rezeki, turunnya barakat Allah Subhanahu wa taala, melimpah-limpahnya keberkatan Allah kepada hambanya dengan istighfar ataupun taubat yang dilakukan oleh hamba. Secara mudah kita boleh kata sungguh pun memohon ampun kepada Allah itu suatu kewajiban. Sungguh pun bertaubat kepada Allah daripada segala dosa dan noda itu suatu kewajiban seorang hamba. Wajiban yang mesti dilakukan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Penyayang, bila seorang hamba itu telah bertaubat dan memohon ampun, walhal itu kewajiban mereka, Allah akan limpahkan keberkatan rezekinya, dimudahkan hidupnya, dilapangkan rezekinya. Walhal jika sekiranya Allah tidak beri apa-apa kepada hamba-Nya yang bertaubat, ya patutlah wajar, karena itu kewajiban. Suatu kewajiban, bila kita melakukannya, kan sebenarnya tidak perlu dapat apa-apa upah. Kita punya hutang kepada orang lain, tanggungan hutang kepada orang. Bila tiba masanya, kita wajib membayar tanggungan hutang tersebut. Membayar balik hutang itu kewajiban. Ya, kewajiban. Orang yang pernah memberi kita pinjaman berhak mendapatkan balik apa yang dia hutangkan dan pinjam pada kita. Kita ada kewajiban, orang itu ada hak. Bila kita telah bayar kewajibannya, maksudnya apakah mesti kita dapat hadiah?
Orang itu kemudian, oh terima kasih banyaklah kerana awak telah bayar hutang saya, maka saya akan bagi awak hadiah. Ni hadiahnya. Rumah yang saya tinggal ini, saya berikan pada awak sebagai hadiah, sebagai upah kerana awak telah melaksanakan kewajipan awak bayar hutang awak pada saya. Hutang 10,000. Uang itu bagi kita hadiah rumah. Harganya 500,000. Sebetullah umpamanya. Jika kita tak dapat apa upah penghargaan daripada orang, kan wajar. Ya, karena kita tidak berhak. Kan itu kewajipan. Lainlah kalau kita melakukannya secara sukarela, benda yang sukarela. Kita tolong dia sukarela, ya patutlah dapat upah. Kita bantu dia sukarela, bukan kewajipan, sukarela, patutlah dapat penghargaan. Ini tidak. Ini kewajipan kita. Bayar hutang itu kewajipan. Takkan kita nak mengharapkan, tak ada ke apa-apa hadiah? Kan saya dah bayar hutang awak. Tidak kan? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tengok. Taubat itu kewajipan bagi setiap hamba. Mohon ampun bagi segala dosa itu kewajipan. Hukumnya wajib maksud saya. Jangan kita fikir taubat itu sunnah muakkadah. Taubat bukan sunnah muakkadah, bukan fardu kifayah, wajib bagi setiap kita. Bila kita sudah bertaubat, sebenarnya sudah ya gugurlah kewajipan kita. Tapi Allah seakan-akan memberitahu kita, wahai hambaku, karena kamu telah melaksanakan kewajiban kamu kepada aku, kamu telah memberikan apa yang jadi hak aku, kata Allah. Sebenarnya bukan berhenti di situ saja. Tapi Allah kata, kerana aku ni maha pemurah, maha pengasih, maha berterima kasih. Ya, sebagai balasan. Sebagai balasan. Aku limpahkan, aku lapangkan rezekimu. Aku berkati rezekimu. Aku beri kamu kesejahteraan hidup di dunia ini. Bahagia. Tak cukup seperti itu. Aku sediakan surga buat kamu. Masya Allah. Merupakan kewajipan dapat upah sebesar itu. Itu dalam ayat 52 tu. Dakwah yang disediakan oleh Nabi Hud pada kaumnya. Kaum Ad. Tapi apa kata kaum Ad? Apa respon Ad dengan dakwah yang begitu, Masya Allah, memberi peluang untuk mendapatkan kejayaan yang hakiki, kebahagiaan yang sebenar? Jawapan Ad Allah sebutkan dalam ayat 53. Mari kita pelajari ayat 53. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu ya Hud. Mereka kaum Ad berkata, wahai Hud, ma ji'tana bibayyinah. Kamu selama ini seru kami, ajar ini, larang kami, suruh ini, bla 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 bla. Tapi semua apa yang kamu datangkan kepada kami ini kosong nilainya.
Majitana bibayinah. Kamu tak pernah membawakan kepada kami bayinah, keterangan yang nyata, bukti yang jelas, yang nyata, bahawa apa yang engkau sampaikan itu benda yang betul, yang kami mesti terima. Kami tak nampak sama sekali. Kamu hanya suruh kami buatlah ini, jangan buat itu. Ikut jalan ini, jangan ikut jalan itu. Dan kamu suruh kami menerima begitu saja. Sedangkan kamu tidak punya bukti yang nyata kepada kami untuk membolehkan kami menerima. Betulkah Nabi Nuh tidak menunjukkan bukti kebenaran dakwahnya? Nabi Hud, betulkah Nabi Hud tidak menunjukkan bukti kebenaran dakwahnya? Betulkah Nabi Hud hanya memaksa kaum Ad mesti menerima apa yang dia cakap? Tanpa alasan-alasan yang boleh diterima oleh mereka, difahami oleh mereka, bahwa ajaran Hud itu adalah benar adanya? Tentu tidak. Itu karena kebebalan mereka. Bermacam-macam bayinat yang Nabi Hud telah jelaskan. Karena dakwah para Nabi semuanya boleh difahami oleh akal manusia anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada yang bertentangan, berlawanan dengan fitrah manusia. Sangat nyata. Karena mereka tidak nampak bayinat tersebut, bukti kebenaran tersebut. Bukan karena tidak ada, karena mereka tak nampak. Lain ya. Mereka tak nampak bukan karena benda itu tak ada. Contoh, kita tak nampak bukan bermakna tak ada. Jangan kita fikir, bila kita tak nampak, bila kita tak tahu, benda itu tak ada. Itu terlalu naif ya. Cara berfikir itu terlalu naif. Saya tak percaya benda itu ada. Saya tak nampak. Kalau nampak, jika betul nampak, pasti saya nampak. Akhirnya apa? Sikap yang diambil oleh kaum Ad. Wa ma nahnu bitariki alihatina. Kami tidak akan meninggalkan Tuhan-Tuhan kami. Kami akan terus menyembah kepada Tuhan kami. Kami tidak akan meninggalkan pengabdian kami kepada Tuhan kami, beralih kepada menyembah Tuhan yang kutawarkan, wahai Hud, karena Tuhan yang mutawarkan itu tak jelas. Dahlah kami tak nampak, bukti tak ada. An qaulika. Hanya semata-mata karena ucapanmu. Tengok kasarnya jawapan kaum Ad. Terjemahan bebas, Hud beginilah. Kalaulah hanya mendengar ucapan kamu, dakwah kamu macam itulah yang bagi kami tak ada nilai, yang bagi kami langsung tidak boleh diterima di akal karena tak ada bayinat. Jangan kamu berharap hanya karena dengan ucapan kamu, dakwah kamu seperti itu, kami akan tinggalkan pengabdian kami pada Tuhan-Tuhan kami. Tidak mungkin. Bebal sungguh ya. Dungu sungguh. Wa manahnu laka bimu'minin. Kami tidak percayalah kepada kamu. Kami tidak akan membenarkan. Jemaah sekalian, iman, amanah mukminin iman bila dirangkaikan, digandingkan dengan lam, maknanya membenarkan. Tapi kalau iman diikuti dengan ba, maknanya iman. Contoh, amantu billah, yu'minuna bil ghaib. Kan ada ba kan? Yu'minuna bi. Itu maknanya iman. Iman yang kita pelajari itulah. Dan perkara yang dipercaya itu yakni benda yang gaib. Amantu billah. Tapi kalau amantu laka. Contohnya ini, nahnu wa ma nahnu laka bimu'minin. Maksudnya bukan beriman, membenarkan.
Kami tak akan membenarkan engkau. Maksudnya apa? Kaum Ad tuduh Nabi Hud ini bohong. Ucapannya tidak boleh dipercayai, tidak boleh dibenarkan. Kami tetap mengambil pendirian bahwa engkau ini bohong. Kami tidak membenarkannya. Yang kau sampaikan ini dusta. Tidak ada nilai kebenaran sedikit pun. Karena engkau gagal, kata kaum Ad kepada Hud. Engkau gagal menunjukkan pada kami bukti-bukti kebenaran ucapanmu. Tak ada bayinat yang kami boleh terima. Sehingga tidak mungkin dengan ucapanmu, dengan dakwahmu yang seperti itu, kami akan meninggalkan pengabdian kami pada Tuhan kami. Kami akan tetap menyembah pada Tuhan-Tuhan kami. Kami sudah punya Tuhan, wahai Hud. Tuhan yang kamu tawar kepada kami ini tak jelas. Kamu gagal meyakinkan kami. Tak ada alasan yang kami boleh terima. Tengok. Ya mas sekalian, ayat ini bukan cerita tentang kegagalan Nabi Hud. Ayat ini tidak cerita tentang kegagalan Hud menunjukkan bukti-bukti kebenaran dakwahnya. Tidak. Tapi ayat ini benar-benar memberitahu kita betapa kerahnya hati mereka, kaum Ad, betapa tertutupnya hati mereka. Minta maaf bahasa saya, betapa dungu dan bebalnya mereka. Itu sebetulnya sangat dengki. Dan itulah kaum Nabi Hud, yakni Ad itu. Ibnu Katsir berkata, Allah memberitahu kita tentang kaum Nabi Hud ini. Di dalam ayat ini bahawa mereka menuduh Nabi Hud ini gagal menunjukkan bukti kebenaran dakwahnya. Dakwahnya tak ada hujah, tak ada dalil, tak ada bukti, tak ada, bahasa kasarnya omong kosong. Subhanallah. Sehingga mereka tegas, kami tak mungkin meninggalkan Tuhan kami hanya kerana ikut dakwahmu yang omong kosong. Dan sedikit sahaja, dan tidak ada sedikit pun dalam hati kami ini membenarkan ucapan kamu. Ma nahnu laka bimu'minin. Subhanallah. Begitu kata Ibnu Katsir, begitu lebih kurang kata dalam tafsir Al-Maisir. Begitu juga dalam tafsir As-Sa'di. Jadi mereka lebih kurang ulama tafsir memahami mentafsir ayat ini lebih kurang sama, walaupun menggunakan susunan perkataan yang berbeza. Jemaah sekalian, sebenarnya begini, saya simpulkan. At-tauhidu, mengesakan Allah, bukan secara kewujudan Allah dan keesaannya, ya. Bukan secara kewujudan Allah lah, bahkan keesaannya maksudnya. Tauhid itu kan mengesakan Allah. Jadi bukan meyakini kewujudan Allah, tapi mengesakan Allah. La yahtaju ila bayyinah. Soalnya tidak perlu kepada bayinah. Kenapa tidak perlu bayinah? Keesaan, kewujudan Allah sudah jelaslah. Keesaan Allah, kewujudan Allah dan keesaan Allah itu sebenarnya tidak perlukan bayinat. Innama yahtaju ila taujih wa tadhkir. Sebaliknya, meyakini adanya Allah dan meyakini keesaannya
itu memerlukan taujih, menghadapkan wajah, hati kepada Dia. Dan sentiasa tadakur padanya. Kenapa begitu? Apa pasal kewujudan Allah, meyakini kewujudan Allah, untuk meyakini kewujudan Allah, untuk meyakini keesaan Allah ini sudah tidak perlu bayinah, tak perlu hujah, tak perlu dalil, tak perlu hakikatnya. Tiap hari telah kita pelajari ya. Karena fitrah manusia bermula daripada awal ciptaannya adalah tauhid. Kan manusia sebelum dilahirkan di dunia sudah dibaiat oleh Allah. Sudah diambil aku janjinya. Ikrarnya. Alastu bi rabbikum. Bukankah aku ini Tuhan kamu? Kata Allah. Apakah aku ini bukan Tuhanmu? Bertanya Allah kepada setiap kita dahulu. Kita belum lahir tu. Semua manusia waktu itu jawab. Setiap kita menjawab. Qalu bala syahidna. Ya Allah, bukan begitu ya Allah. Ya Allah, kalau engkau tanya kepada diri hamba-Mu ini, apakah engkau bukan Tuhan kami? Ya bukan begitulah. Pastilah engkau adalah Tuhan kami. Kami bersaksi ya Allah. Kami bersaksi bahwa engkau adalah satu-satunya Tuhan kami. Yang mencipta kami, yang menjaga kami, yang menghidupkan, mematikan kami, yang mengatur kami. Sehingga engkau sajalah, ya Allah, ilah kami. Itu ikrar kita, itu fitrah kita yang ada dalam hati setiap kita. Sebelum pun kita lahir ke dunia. Jadi bila lahir ke dunia sebetulnya lah, orang yang yakin, yang ingat akan janjinya, yakni meyakini adanya dan keesaan Allah, so tidak perlu bukti. Tidak perlu, saya tak percaya Allah ada ke tak ada. Kalau ada apa buktinya? Itu tak perlu. Okey, bagi yang sudah percaya Allah tu ada, tidak perlu lagi tanya. Saya percaya Allah ada, tapi kalaulah kamu kata Tuhan tu hanya satu, saya tak percaya. Apa buktinya bahawa Tuhan itu mesti satu? Tak boleh dua, tak boleh tiga. Pertanyaan ini sebenarnya sudah tidak relevan lagi. Kerana apa? Karena hati kita, dhamir kita, saluran kita sudah mengakui semenjak zaman dahulu lagi. Nah, pertanyaannya, tapi realiti dia kan ada orang menolak untuk meyakini kewujudan Allah. Ya, contohnya ateis. Realiti dia kan ada orang menolak keesaan Allah. Betul. Contohnya orang berfahaman Trinity. Yang berfahaman Trimurti. Betul. Macam mana orang boleh timbul ada manusia yang meyakini ada Tuhan selain Allah? Ada dua, ada tiga, ada empat, dan seterusnya. Sedangkan fitrah kejadiannya mengakui adanya Allah dan Esa. Apa sebabnya? Nah, sebagai jawab sekalian, bila kita sudah dilahirkan ke dunia ini, kita ini diberi nafsu. Nah, nafsu itulah yang menutupi fitrah tadi. Semakin tebal nafsu yang menutupi fitrahnya, maka semakin banyak tuntutannya. Saya tak percaya, selagi belum ada bukti. Ada bukti satu, tak cukup. Bukti dua, tak cukup. Bagilah 10 bukti keesaan Allah, 100 bukti kewujudan dan kekuasaan Allah. Mereka tetap tak percaya. Karena penutupnya bernafsu sangat tebal.
Tetapi kalaulah nafsu sudah boleh ditundukkan, yang dominan dalam dirinya ni tu fitrah robbaniyah, dia tak akan banyak tanya. Ingat dahulu tu kita dalam kajian kita surah Al-Maidah ada dulu ya. Ya contohlah Nabi Musa dengan kaumnya. Bani Israel tengokkan macam-macam untuk meyakinkan dirinya akan kekuasaan Allah yang dijelaskan oleh Musa. Dia mula-mula sudah, ya kami percaya Musa. Kami percaya wahai Musa, baginda dakwahmu. Allah SWT Tuhan kami. Tapi lama-lama tengok. Karena dia masih dikuasai hawa nafsu. Tapi Musa, nampaknya kami tak susahlah nak percaya. Kami tak akan percaya padamu, wahai Musa, selagi kami belum melihat sendiri. Selagi kami belum nampak sendiri Allah tu macam mana. Hatta narallaha jahra. Tengok. Baginya, tak puas. Apa yang mendorong dia kata begitu? Itulah nafsu. Umat Nabi Isa. Apa kata? Baik, umat Nabi Isa ni baik. Hawariyun kan? Bukan umat Nabi Isa yang mendakwa umat Nabi Isa hari ini ya. Tak cuma ni umat manusia yang sezaman dengan Nabi Isa. Wah, mendapat bimbingan langsung daripada Nabi Isa. Nabi Isa memberikan nasihat gini. Jadi orang yang baik. Tapi karena hawa nafsunya masih mempengaruhi jiwa sucinya. Pernah kan kaum Nabi Isa mohon pada, ya Isa, wahai Isa, Aistatimu Rabbuk, boleh tak Tuhan kamu ni turunkan kepada kami anuzila ma'idah minas sama, turunkan hidangan dari langit dari langit supaya kita boleh makan hari raya lah. Mampukah, berkuasakah Tuhanmu menurunkan maidah dari langit? Kan dari surah Al-Maidah. Terkejut Nabi Isa. Kenapa kamu kata begitu? Bila kamu sudah yakin bahkan Allah itu kuasa, Allah itu ada, Allah itu esa, Allah itu kuasa, Allah itu maha. Tidak perlu kamu menuntut bukti. Tidak perlu kamu minta bukti-bukti. Semakin kamu menuntut minta bukti semakin banyak, itu maknanya menunjukkan iman kamu lemah, keyakinanmu kepada Allah itu lemah kerana ditutup oleh hawa nafsu dan dinasihati oleh Nabi Isa. Jangan kata begitu, tak boleh. Bukan Nabi Isa, ya kami mohon ni, ya bolehlah supaya kamu yakin dan jadi pesta bagi kami. Nabi Isa turuti, mohon pada Allah. Tapi Allah berikan syarat. Bolehlah Isa, aku penuhi permintaan kamu, tapi siapa yang selepas ini kufur, siap. Siapa yang selepas ini kufur, siap. Ini lau adhu azaban la wadibu ahadan minal alamin. Aku akan siksa dia dengan siksa yang aku tak pernah timpakan pada siapa pun di alam semesta. Menuntut bukti, minta bukti. Itu menunjukkan bahwasanya orang ini masih terhijab terhadap Allah. Keesaan Allah begitu terang benderang, kewujudan Allah begitu jelas. Apalagi kekuasaan Allah begitu nampak. Tapi mereka masih inginkan bukti. Itu bermakna dia itu terhijab untuk melihat kuasa Allah tadi sehingga minta macam-macam bukti. Hati-hati ya Mas. Hati-hati. Ingat ya, satu di antara nama Allah apa ya? Az-Zahir kan? Az-Zahir. Daripada Al-Asmaul Husna 99. Satu di antaranya ini Az-Zahir. Yang di dalam Muslim, hadis Muslim agak panjang hadisnya. Nabi telah memberikan makna Az-Zahir itu, yakni
Allahumma antal awwalu, ya Allah engkau adalah al-awwal, laisa qablaka syai', tidak ada sesuatu pun sebelum engkau. Wa antal akhir, ya Allah engkau adalah yang akhir, falaisa ba'daka syai', tiada sesuatu pun selepas engkau. Wa anta zahir, ya Allah engkau adalah zahir. Zahir itu kan nampak, jelas seterang-terangnya. Laisa fauqaka syai', tak ada siapa, tak ada sesuatu pun yang ada di atas kamu sehingga kamu tertutup, tak ada. Tidak ada sesuatu pun yang boleh menutupi, menghijab engkau, menghijab kezahiran engkau. Engkau terlalu jelas, terlalu nampak. Maaf jamaah sekalian, istilah engkau namanya yang kemudian kita lihat Allah zatnya, bukan begitu maksudnya ya. Nampak jelas kekuasaannya, nampak jelas keesaannya. Quran jelaskan banyak kali. Apa bukti keesaan Allah? Apa bukti kekuasaan Allah? Kan cuma dalam alam ciptanya. Antal batin, ya Allah engkau al-batin juga. Zahir tapi juga batin. Laisa dunaka syai'. Tidak ada sesuatu yang ada di bawah engkau. Itu zahir. Sehingga ya mas, jika masih ada orang yang tidak nampak keesaan Allah, masih tidak nampak kekuasaan Allah, kehebatan Allah, kelembutan Allah, kebijaksanaan Allah, macam-macam lah berkaitan dengan Allah. Itu bukan kerana Allah itu tertutup, bukan. Macam mana Allah tertutup? Allah sendiri memperkenalkan ini, aku di zahir. Kalau Allah tidak tertutup, tidak mahjub, kenapa ada orang yang tak nampak kekuasaan Allah, tak nampak keagungan Allah, masih minta macam-macam bayinat? Puncanya bukan pasal Allah yang terhijab, tapi orang itu yang terhijab. Ada satu kalimat hikmah, kata hikmah begini bunyinya. Al-haqqu laisa bimahjubin. Al-haqqu laisa bimahjubin. Allah yang maha benar, Allah yang maha berkuasa, Allah yang mempunyai sifat sempurna, bebas daripada sifat kekurangan. Allah yang semua sifatnya maha, maha pengasih, maha. Laisa bimahjub. Tidak terhijab, tidak tertutup. Artinya kekuasaannya jelas. Kasih sayangnya jelas. Keadilannya nampak. Kebijaksanaannya terang benderang. Laisa bimahjub. Kalau sedemikian rupa hakikatnya, kenapa saya katakan ada orang tak nampak? Ada orang masih minta bukti, minta itu, apa buktinya, apa buktinya. Contohnya kaum Ad lah, kalau berkaitan ayat ini. Ya wa inamal mahjub anta anin nadhari ilaihi. Sebenarnya yang terhijab, yang tertutup itu diri kita daripada memandangnya. Bisa tak bisa? Tolong perhatikan betul-betul. Allah subhanahu wa ta'ala dengan sifatnya yang serba maha, tidak tertutup. Sebenarnya nampak jelas seterang. Kemuliaannya, kekuasaannya terang benderang, nampak betul. Jika ia nampak, kenapa ada orang yang tak dapat melihatnya, tak dapat mengertinya, tak dapat menerimanya? Ya, karena orang itu yang mahjub. Jadi hijab itu ada dalam diri kita, bukan Allah. Apa yang menghijab? Apa yang jadi hijab dalam diri bagi seseorang sehingga tak nampak kekuasaan Allah, tak nampak kemuliaannya, tak nampak keadilannya? Hawa nafsu. Tadi sudah disebutkan. Hawa nafsu lah. Tak nampak. Dia nampak kuasa Allah. Tak nampak. Tak nampak. Cuma boleh tak nampak. Kuasa Allah terang.
Subhanallah. Jemaah sekalian, ada seorang ulama, Ibnu Ajibah namanya. Dia kata, Al-haqqu ta'ala muhalun fi haqqil hijab. Allah Subhanahu wa taala yang maha, yang serba maha inilah dalam sifatnya. Mustahil. Mustahil ada hijab yang menutupinya. Mustahil Allah yang Maha Kuasa tertutup kekuasaannya sehingga tidak boleh dilihat atau difahami atau dimengerti oleh hambanya. Allah yang Maha Adil mustahil terhijab keadilannya sehingga tidak dapat dirasai oleh siapa. Mustahil. Fala yakjubu syai'un li'annu dhahra bi kulli syai'. Tidak mungkin ada sesuatu yang menghidupnya karena dia itu zahir. Dia itu zahir. Terang benderang, jelas. Dengan segala sesuatu, bi kulli syai'. Dengan segala sesuatu. Wa qabla kulli syai', bahkan zahirnya Allah sebelum adanya sesuatu. Wa ba'da kulli syai', dan juga zahirnya Allah, kesempurnaan Allah itu, kekuasaan Allah itu selepas tiada sesuatu. Ya, yang pertama, bi kulli syai', dengan sesuatu. Nah, ini menarik. Allah Maha Kuasa, betul? Ya. Allah Maha Esa, betul? Ya. Allah Maha Bijaksana, betul? Allah Maha Latif, betul? Semualah. Dan semua itu tidak tertutup. Tidak tersembunyi, tidak ada penghalang. Maknanya sangat nampak, sangat jelas. Allah perlihatkan, Allah zahirkan kekuasaannya yang serba maha tadi, sehingga boleh dilihat tak ada mana itu pada apa? Bi kulli syai', pada tiap-tiap sesuatu. Kuasa Allah, Allah perlihatkan kepada kita pada pokok yang Ia cipta. Ya. Kekuasaan Allah, Allah zahirkan pada kita supaya kita dapat melihatnya, menghayatinya, merasanya pada panasnya matahari, pada sejuknya salji, pada pusingan bumi pada paksinya, pada seekor nyamuk, turunnya air hujan. Itu semua di situ Allah nampakkan. Inilah kalau kamu nak tengok kekuasaan aku ini tak tertutup, aku tidak tertutup, tidak terhijab. Kalau kamu nak tahu keadilan aku, tengok tu bukti-buktinya. Jadi kalau orang tak nampak, bukan benda itu tersembunyi, kita yang ada penutup. Mata kita tertutup, mata hati kita tertutup oleh hawa nafsu. Ingat tempoh hari terasa nyatakan. Mungkin kita kadang-kadang begitu jam siangnya, mohon ampun, astagfirullahaladzim. Mungkin kita juga sering malam begitu. Minta maaf, saya ulangi contoh yang saya sampaikan per hari. Pernahkah hati kita tersentuh, terpukau, terpegun akan kuasa Allah, akan kasih sayang Allah, akan sifat kelembutan Allah, kebijaksanaan Allah, setiap kali kita melihat pokok pisang yang berbuah? Jangan-jangan kita tidak, kan? Tak terpegun, kan, melihat pokok pisang itu dan kemudian berbuah pisang? Takkan, tak tersentuh, kan? Tak tersentuh, tak terpanah, tak terpukau dengan kuasa Allah. Ya mungkin lihat, oh udah berbuah, dah pokok pisang tu, dah buah, cantik buahnya. Tapi yang bulan lepas lagi cantik. Paling-paling itu komplain lah. Yang bulan lepas tu lagi, tandan dia lagi panjang, ini nampak pendek. Paling-paling komplain lah tengok pokok pisang berbuah. Pokok pisang, oh ya berbuah dah, alhamdulillah berbuah dah. Tapi kenapa ya tak banyak tandan dia? Sepatutnya banyak ni. Sebab pokok pisang ni jenis yang elok.
Saya jaga, kenapa buahnya tak banyak ya? Komplain lagi. Setelah ditebang pula, kemudian kan, kenapa buah pisang ni kecil-kecil? Rasa tak manis sangat. Apa ya? Coba kalau kita tengok pokok pisang, di mana melalui pokok pisang yang berbuah itu Allah sedang menzahirkan kekuasaannya pada kita, sedang menampakkan keadilannya kepada kita, sedang menampakkan kebijaksanaannya kepada kita. Sifat-sifat yang 99 itu Allah. Tapi kita tak nampak langsung sehingga hati kita tak tersentuh. Sebenarnya kita malah komplain. Minta maaf, Allahu Akbar, Astagfirullahaladzim, jangan-jangan kita masih termasuk orang ini. Tak nampak langsung. Kalau tak nampak, bukan kuasa Allah itu tak tertutup. Kita yang mesti tutup. Baru kita nampak kuasa Allah. Baru kita kagum akan kehebatan Allah. Saya ulangi. Baru kita nampak kuasa Allah. Tersentuh, ketakutan. Tersentak. Bila tengok pokok pisang, tiba-tiba tak berbuah pisang, tapi berbuah betik. Waktu itu saya yakin, pasti kita. Tiba-tiba pokok pisang yang biasanya berbuah pisang, tiba keluar cili. Dan semua pedas. Saya yakin waktu itu baru, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Kuasa, Allah Maha Kuasa. Kenapa ya? Inilah yang saya katakan, bagaimana kita tidak meningkatkan keimanan kita pada Allah itu melalui inilah yang paling berkesan. Kenapa ya? Kuasa Allah yang terpampang di depan mata kita setiap saatnya. Mata aja terbuka. Di situ ada kuasa Allah, di situ ada rahmat Allah, di situ ada keadaan Allah. Ambil aja makanan apa kita rasa, di situ ada kuasa Allah, di situ. Bahkan kita boleh bergerak, boleh bersuara, mata nampak, itu pun kuasa. Tapi kenapa ya macam tak nampak, macam tak tersentuh hati. Bila melihat pokok pisang berbuah cili dan semua pedas, baru Allah. Ya Allah, amantu billah, ya Allah, aku yakin. Tapi yang lainnya itu pun kali pertama. Pokok pisang berbuah cili. Tapi kalau pokok pisang kategori berbuah cili bukan pertama kali. Selama 1 tahun, selama 2 tahun pokok pisang tak lagi berbuah pisang, terbuat cili. Jadi biasa lagi. Dah biasa dah, teman lama dah. Ini bukan lagi berita baru. Ini bukan lagi sensasi. Lama dah. Pokok pisang memang dah bertukar. Dulu pisang, sekarang buat cili. Cili pula berbuah pisang. Dah biasa dah. Jangan-jangan kita jadi begitu lagi. Bukankah ini? Jangan-jangan. Ini adalah tanda. Keyakinan kita kepada Allah itu apa ya? Keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, keesaannya keagungannya ya mungkin hanya bersifat apa istilahnya? Zamaniyah, makaniyah istilahnya. Bersifat zamaniyah, makaniyah. Ya, ditentukan oleh masa dan tempat. Keadaan tertentu, begitu terkejut. Lain keadaan biasa, mana belum betul-betul melekat. Kata guru saya dulu masa di pondok, bila Anda merasakan begitu, rajin-rajinlah istighfar. Ya, sama singa. Istighfar banyak-banyak. Karena jangan-jangan iman kita yang seperti itu. Satu hari langsung tak tersentuh hati kita. Melihat alam semesta, matahari terbit dan terbenam. Burung berkicau berterbangan. Nyamuk menggigit sana sini. Tapi masih tak nampak juga kuasa Allah. Kita masih tak ada bayinat. Minta maaf kalau kata kaum Ad, Hud, apa yang kau kenalkan ni langsung tak ada bayinat. Apa? Tak akan nampak pun. Wah, benda tu bayinat. Istighfar banyak-banyak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya, mana kita masih bersalah lah. Kenapa iman kita seperti itu ya? Kita masih seperti itu.
Saya yakin semua telah pelajari hadis Jibril. Saya yakin semua sudah yakin, sudah pelajari hadis Jibril. Terkenal dengan hadis Jibril kan. Jibril datang jumpa Nabi di Madinah, menyerupai sahabat Nabi. Semua sahabat boleh melihat pakaian putih bersih. Ringkas kata, jumpa Nabi, duduk dekat Nabi, disentuhkan dua lututnya, tanya pada Nabi, mal iman, mal Islam, mal Islam, mal iman, mal ihsan, mata sa'ah. Betul kan? Semua tahu kan itu. Itu dalam hadis, terkenal hadis Jibril namanya. Dalam kitab Al-Ba'in Nawawiyah itu ada hadis 40 ada. Baik, ketika Nabi ditanya oleh Jibril, mal ihsan. Ihsan itu apa ya Muhammad? Oh, ihsan. Al-ihsan wa anta budallah ka annaka tarah. Wa illam takun tarah fa innahu yarah. Oh, ihsan itu ialah engkau mengabdikan dirimu kepada Allah seakan-akan engkau musyahadah, melihatnya. Seakan-akan melihat Allah itu namanya musyahadah. Memang kita tak mampu nak melihat zat Allah. Tapi tidak mustahil, bahkan kita disuruh untuk musyahadah. Musyahadah. Terhadap apa? Kekuasaannya, keadilannya, kesan daripada kekuasaannya, keisaannya dalam alam semesta itu. Tapi kalau kamu belum mampu, ya yakinlah Allah melihatmu. Yang pertama musyahadah, kedua. Nah, musyahadah inilah. Orang yang musyahadah, insya Allah tidak banyak minta, menuntut bukti. Baik. Sekarang saya contohkan. Kita berdoa pada Allah. Allahumma ya Allah. Dan kita berdoa tadi selepas kita melihat kali pertama pokok pisang berbuah cili. Cili api pula tu. Dengan melihat pokok pisang berbuah cili api, hati kita tersentuh. Jiwa kita dipenuhi oleh rasa kagum. Karena kebesaran Allah benar-benar kita dapat rasakan. Lalu kita berdoa kepada Allah. Waktu itu berdoa kita macam mana? Pasti khusyuk kan? Khusyuk. Sedikit banyak doa kita waktu itu ada musyahadah. Kalau kita solat waktu itu dan fikiran kita masih dipenuhi. Ini. Pandangan mata kita pada pokok yang berbuah cili tadi masih ada dalam memori otak. Hati pula dipenuhi rasa kagum. Sakit bila dalam itu kita solat Allah Akbar, kita pasti lebih khusyuk. Musyahadah tu ada. Tapi coba kalau kita tak sedang itu. Sekaranglah katalah. Walaupun itu cili pedas pasti kurang. Bermakna orang yang benar-benar kenal Allah, betul kenal, tidak banyak menuntut bukti, meminta bukti. Semakin lemah iman atau semakin tertutup jiwa, hati, ya makin banyaklah menuntut, minta apa buktinya. Contohnya Nabi Hud ini, kaum Ad menurut Nabi Hud ini. Kami kata macam-macam. Bukan Nabi Hud gagal menjelaskannya. Ada orang, tak tahulah dulu orang ni orang mengusik ke. Dalam satu athar, ada orang mungkin pengadaan mengusik Ali bin Abi Thalib. Sama nak tes atau soalan nakal atau mana, wallahualam saya tidak tahu. Ada orang tanya pada Ali, ya Ali, mata kan Allah? Ya Ali, bila Allah ni mula ada? Allah tu kan ada, ya. Tapi bila Allah ni mula ada? Ya, kalau kita mula ada
tahun katalah mula tahun apa? Tahun 1950, 1970, tahun 2000. Mula ada lah. Ni pokok pisang ni bila mula baru bulan lepas. Bila matahari ni mula ada. Matakan bila mula wujud. Bermula daripada, kalau teori sekarang, Big Bang lah. Masa sekian bilion tahun wujud matahari. Kan ada permulaan. Jadi ada orang tanya pada Ali, Allah tu ada? Ya. Matakan Allah. Sejak bila Allah tu ada? Jadi mungkin orang nak tes atau pertanyaan nakal lah ni. Iya pula ya, kalau ada bila. Apa jawaban Ali? Ali bukan jawab, tapi Ali malah tanya balik. Kalau kamu tanya pada saya, bila Allah itu mula ada? Aku tanya awak. Mata lam yakun. Bila Allah tak pernah ada? Ditanya, bila Allah mula ada? Ali tanya balik. Mata lam yakun. Bila Allah tak pernah ada? Orang itu pun, iya ya. Ya Allah tak pernah ada. Sama juga kalau orang tanya, ya Ali, sebenarnya bila Allah itu menunjukkan kekuasaannya? Sebenarnya bila Allah menunjukkan keesaannya? Senang jawab aja lah. Jawabannya, ya semenjak bila Allah tak pernah menunjukkan kekuasaannya. Yalah, sampai sekarang nampaknya Allah tak tunjukkan kuasaannya. Tengok tak berasa. Tapi ada dengar di kampung di Afrika Allah menunjukkan kekuasaannya. Mana awak tahu? Iya. Ada sebuah kampung di pedalaman negara Afrika sana. Allah tunjukkan kekuasaan yang maha dahsyat. Sehingga semua orang percaya akan kuasa Allah. Apa itu kekuasaan Allah tunjukkan? Iya. Ada seekor kambing beranak ayam. Allah tunjukkan kekuasaan apa? Takkanlah kuasa Allah hanya diukur dengan bila Allah menghendaki seekor kambing beranak, baru kita yakin Allah kuasa. Tapi bila kita melihat beranak kambing, ayam bertelur, siang jadi malam, malam jadi kita tak nampak kuasa Allah. Naif sungguh. Pelik. Jutaan, bilion bukti kekuasaan Allah di depan mata kita setiap saat. Kita tak nampak. Tapi beritahu, itu baru kuasa Allah. Betul. Betul, saya nampak kuasa Allah. Hati-hati kalau kita ada rasa seperti itu. Baik ya, ini dia. Jadi kaum, Ad ini macam itulah jemaah sekalian. Dia punya, cara berfikirnya itu belik. Dungu. Dan orang seperti ini memanglah nak diberi tunjukkan dalil apa saja, memang tak mampu lah. Tak akan menerima. Tak akan menerimanya. Ini dia. Dia kata, Hud, engkau tidak tunjukkan apa-apa bayinah pada kami. Oleh sebab itu kami akan terus menyembah Tuhan kami dan tidak akan meninggalkan pengabdian kami pada Tuhan-Tuhan kami hanya kerana ucapanmu. Dan kau perlu tahu, wahai Hud, kami tak akan membenarkan kamu. Maknanya kami yakin awak bohong. Dah kemuncak ya. Bukan sehari dua tu Nabi Hud berdakwah. Tapi macam itu pula jawaban dia. Wa man nahnu fi tariki aliyatina an qaulika. Ditegaskan lagi, wa ma nahnu laka bimu'minin. Jemaah sekalian, tidak cukup seperti itu sikap Ad kepada Nabi Hud. Sebaliknya, di dalam ayat selepasnya, tengok ayat 54. Inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu'.
Inna qulu tidaklah kami berkata. Itu Allah ceritakan ucapan kaum Ad. Kami tidaklah berkata. Kami tak boleh kata apa, wahai Hud, tentang engkau ni lah. Engkau yang dakwah itu, dakwah macam ni, kami tak boleh kata apa lah. Kami tak kata apa-apa, illah kecuali. Iktaraka ba'du alihatina bisu. Subhanallah. Ingat ya tadi, dalam ayat yang sebelumnya, kita boleh fahami bahawa kaum Ad ini menuduh Nabi Hud ini orang yang kelintung, bohong. Ucapannya tak boleh difahami, tak jelas. Ucapannya tak jelas, dakwahnya tak tahulah apa yang dikatakanlah. Tak boleh dipanya langsung. Bahasa kasarnya, Hud, engkau ni orang tak waras agaknya. Itulah bahasa kasarnya. Engkau ni tak waras ni. Kau ni ada masalah agaknya ni. Kami yakin kau ni ada masalah. Kami tak boleh kata apa-apalah tentang awak ni. Melainkan awak ni ada masalah. Sebab cakap awak ni merapu sana sini. Awak ada penyakit yang dahsyat. Dan penyakit yang dahsyat menimpa diri kamu, wahai Hud. Cakap kamu tak jelas, perangai kamu pelik, tak dapat difahami. Itu lain tidak semata-mata kerana iktaraka ba'du alihatina bisu. Masya-Allah. Kerana iktaraka, ya bahasa bebasnya iktaraka itu melaknat, mengutuk, ka akan engkau, ba'du alihatina sebagian Tuhan-Tuhan kami, bisu dengan keburukan. Kamu mengalami nasib yang macam tu, Hud. Kalau kaum yang lain tuduh nabinya apa? Majnun kan? Majnun. Nabi Muhammad itu majnun. Yang lain pun dia majnun juga. Jadi bahasa mudahnya beginilah. Kaum Ad kata, Hud, kami tak boleh cakap apa-apalah tentang awak. Kalau kami ditanya apa pendapat kami tentang engkau ni orang gila. Kau ni orang gila. Dan gila yang engkau jangkiti ni lain tidak semata-mata kerana engkau dikutuk oleh Tuhan kami. Yang menimpakan gila pada dirimu itu yakni ba'du alihatina. Kamu serang Tuhan kami kan? Kamu hina Tuhan kami kan? Kamu cerca Tuhan-Tuhan kami kan? Pasal kamu hina Tuhan kami, jadi Tuhan kami marah, murka. Sebab itu karena kemurkaannya dia timpakan pada kamu penyakit gila. Jadi kami lihat kamu ni memang orang tak betul. Orang gila. Jadi kena apa dipanggil ya? Ya kena kutukan lah. Kamu kena kutuk oleh Tuhan kami. Itu pasal tu lah. Jangan macam-macam kamu. Perbuatanmu makin tak jelas itu karena kamu ni dikutuk oleh Tuhan kami. Iktaraka ba'du alihatina. Macam mana ya kita nak memahami orang seperti ini, orang jadi siapa ni ya? Ditujukan kebenaran menolak. Ditujukan bukti dikata tak ada bukti. Semua dakwah Nabi Hud dikata tak ada satu pun yang boleh difahami, apalagi dipercayai. Bahkan dituduhnya Nabi Hud ini ada masalah jiwa. Ada masalah kejiwaan ni. Dan masalah kejiwaan, sakit jiwa yang dialami Nabi Hud ini, menurut keyakinan kaum Ad, itu pasal Tuhan mereka marah, mengutuk Nabi Hud. Itu kutukan. Engkau kena kutukan. Subhanallah. Begitulah umat Nabi Hud ya sekalian, kaum Ad. Apa jawaban Nabi Hud? Ya, relax seorang nabi, tugasnya tidak memang Allah memang tak tugaskan untuk membuka hati kaumnya, hanya menyampaikan.
terbuka atau tidak hati mereka, menerima atau tidak, yaitu urusan Allah. Itu kan namanya hidayah taufikiyah kan. Para nabi hanya disuruh menyampaikan hidayah irsyadiyah. Itu sudah kita pelajari itu. Hanya hidayah irsyadiyah dan sampaikan sudah. Mereka nanti dapat hidayah taufikiyah atau tidak, itu urusan dia langsung pada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Nabi Hud? Berkatalah Nabi Hud, wahai kaumku, kalau kamu tuduh aku ni gila, mengalami masalah jiwa, dan keadaanku seperti yang kamu tuduh ini kerana kutukan Tuhan kamu marah pada aku, lalu timpakan suk kepada aku. Beginilah, inni ushhidullah. Nabi Hud kata, sesungguhnya aku ushhidullah, bukan ashadu ya, ushhidu. Artinya bukan sesungguhnya aku bersaksi akan Allah, tidak. Aku jadikan Allah sebagai saksi. Ushhidullah, wahai kaumku, aku jadikan Allah sebagai saksiku. Dia yang menyiasat aku adalah utusannya, aku adalah rasulnya, yang aku sampaikan adalah ajarannya, benar belaka, siratal mustaqim, cukuplah. Bila Allah sudah menyaksikan aku seperti itu, sudah cukup. Tuduhan kamu aku sakit hati, apa sih jiwa, tuduhan kamu aku gila, tak ada maknanya, tak memberi kesan apa-apa, tidak akan mengurangi sedikit pun nubuah aku, dan karena Allah yang mencipta alam semesta mengakui aku, menyaksikan aku sebagai utusannya, sudah. Pengiktirafan Allah itu tidak akan terjejas sedikit pun hanya karena pengingkaran kamu. Kamu tuduh aku gila kan? Tak ada masalah, sedikit pun tidak mengurangi kemuliaan aku. Karena Allah telah mengakui aku, menyaksikan diriku sebagai utusannya. Itu betul-betul dahsyat ya. Betul. Sehingga Nabi Hud tak rasa ya, itu urusan kamu. Kamu nanti yang dosa pada Allah. Makom kenabianku, makom kerasulanku tidak akan terjejas, tidak akan kurang sikit pun. Nilai kebenaran dakwahku tidak akan berkurang sikit pun. Sungguh pun kamu menolaknya, sungguh pun kamu kata apa yang sampaikan ini bohong belaka, sungguh pun kamu kata aku ini mengalami sakit jiwa. Ini ushidullah. Sudahlah, cukuplah bagiku. Aku jadikan Allah sebagai saksi. Yang kedua, apa kata Nabi? Washhadu, dan saksikan oleh kamu. Tolong kamu semua bersaksi, memberikan kesaksian. Anni bari'um mimma tusyrikun. Sesungguhnya aku berlepas diri. Aku bebas. Aku tak nak terlibat daripada apa yang kamu sekutukan. Kamu kata aku sakit gila sebab aku berdakwah mengajak kamu meninggalkan Tuhan kamu kan? Oh iya. Sehingga kamu terus tolak karena yakin Tuhan kamu semua itu betul. Iya. Tapi bagiku itu syirik. Dan saksikan oleh kamu, beri oleh kamu kesaksian di hadapan aku. Aku tidak mau terlibat sikit pun dengan perbuatan syirik yang kamu lakukan. Kalaupun kamu menafikan kerasulan aku, tak mau mendengarkan dakwahku, tuduh aku gila dan sakit jiwa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Karena Allah telah menyaksikan diriku, memberikan kesaksian ke atas diriku bahwa aku adalah utusannya. Itu betul-betul hujah yang paling powernya sekali. Ini betul hujah powerful semua lah. Cuma mana? Ya nak benar tak boleh. Macam mana nak melawan mereka, nak marah mereka macam mana?
Kan Nabi ini tidak memerangi kaumnya, hanya mengajak kaumnya untuk kebaikan. Bila mereka tak mau menerima, ya sudah, tidak diperangi. Mereka akan diperangi jika mereka memerangi. Nabi kan tidak pernah memerangi orang kafir. Kalaupun pernah berlaku perang pada zaman dengan orang kafir, karena orang kafir memerangi Nabi. Dan kaum Ad nampaknya, ya sudah, begitu aja. Tapi misalnya kalau itu sudah, aku jadikan Allah SWT, memadailah bagiku atas kesaksian Allah bagiku bahwa aku adalah utusannya, yang aku sampaikan adalah ajaran. Sudah, penafianmu tidak menjadi apa-apa masalah bagiku, tidak mengurangi kesempurnaan risalah yang aku bawa, tidak menjejaskan kedudukan, keterpujian, makom kenabianku. Tentang perbuatan kamu, keyakinan kamu, saksikan, beri kesaksian. Aku bebas. Aku tak nak terlibat walaupun sikit. Sama ada dalam perbuatan syirik kamu, ataupun dalam keyakinan syirik kamu. Bukan sekadar tidak mau melibatkan perbuatan syirik. Nabi Hud juga mengisytiharkan bebas daripada fahaman syirik. Karena mungkin ada orang yang tak buat syirik, tapi tidak bebas dari fahaman syirik. Ada orang tidak melakukan perbuatan syirik, perbuatan nyata maknanya. Ya. Tidak buat itu, tidak buat ini, tidak buat itu, tidak buat ini. Tapi belum tentu kefahaman dia, akidah dia, keyakinan dia juga telah bebas daripada syirik. Nabi Hud ingin membebaskan perbuatannya dan juga keyakinannya dari apa-apa bentuk syirik. Daripada syirik bentuk apapun, jenis apapun. Min dunihi, dari selain Allah. Bermakna Nabi Hud ini mengajarkan, meyakini keyakinannya, dan juga yang disampaikan kepada kaumnya itu, ya pada dia sajalah. Aku bebas daripada syirik. Benda-benda yang kamu serukan pada Allah, kamu nggak itu Tuhan selain Allah. Bagiku Tuhan yang berhak disembah, yang esa hanya Dia, yang berkuasa hanya Dia. Karena Dia pencipta dan bukan dicipta. Karena Dia dicipta, bukan dicipta. Macam mana menyembah benda yang diciptakan? Sepatutnya yang disembah itu ya zat yang menciptakan. Begitulah maksudnya. Jadi apa maknanya? Bila seseorang menyembah ciptaan tapi mengabaikan, mana yang lebih kuat? Yang dicipta atau yang mencipta? Sesuatu yang diadakan, yang digerakkan atau yang menggerakkan? Subhanallah. Kemudian fakiduni jami'a. Sekarang gini aja lah. Wahai kaumku, kamu tadi yakin kan? Tuduh aku gila kan? Ya, kamu gila. Aku sakit jiwa kan? Ya. Aku cakap yang tak tentu pasal, merapu sana sini kan, yang tak boleh dipakai kan? Ya, memang betul. Dan kamu tahu sifat aku yang seperti itu menurut dakwaan kamu itu kerana aku kena kutukan Tuhan kamu kan? Ya. Itu pasal Tuhan kami marah kepada kamu. Hati-hati kamu. Jangan main-main dengan Tuhan kami. Dapat tuduhan macam itu, Nabi Hud malah mencabar mereka. Sekarang begini aja lah. Kalau betul lah Tuhan yang kamu sembah selain Allah itu boleh mengutuk, boleh marah dan memberi kutukan,
boleh suka dan memberikan kebaikan. Bila suka kamu, lalu dia berikan kebaikan pada kamu. Bila tak suka kamu, lalu dia mengutuk kamu. Kalaulah kamu betul Tuhan yang kamu sembah tu seperti itu, patung-patung punya kuasa macam itu, sekarang gini aja dah. Fakiduni jami'an. Perdayakan oleh kamu akan aku semuanya. Maknanya, tolong himpunkan kekuatan kamu. Tolong suruh Tuhan-Tuhan kamu yang kamu yakini ada kuasa itu dah, untuk bersatu tenaga, bergandeng bahu, bekerja sama secara berjamaah, memperdayakan diriku ini. Maknanya menimpakan madarat pada diriku ini. Bahasa kasonya minta maaf. Kalaulah menurut kamu, Tuhan kamu itu boleh melaknat, mengutuk, memberikan madarat, memberikan manfaat, sekarang suruh Tuhan kamu bersatu tenaga, bergandeng bahu, bergotong royong, bantu-membantu, lalu suruh mereka timpakan laknatnya, kutukannya pada diriku. Sekarang, jami'an. Tumalatun diruni. Kemudian jangan kamu beri aku tempo. Tak payahlah minggu depan, tak payah. Sekarang. Tengok cabaran Nabi Hud pada kaumnya. Karena mereka yakin Tuhan mereka itu punya kuasa. Boleh marah sehingga timpakan kutukan. Boleh suka sehingga mengabulkan doa. Jadi Nabi Hud kata, kami tak percaya sama sekali. Kami bebas. Diri aku ini bebas dari kepentingan seperti itu. Sekarang kalau betul lah dakwaan kamu, suruh Tuhan kamu tuh bermusyawarah. Buat musyawarah agung. Lalu menentukan tindakan apa yang mereka nak timpakan kepada diriku. Suruh mereka timpakan kutukannya. Jika mereka mampu sebagaimana yang kamu yakini kepada aku. Dan tak perlulah tunggu tahun depan ke, bulan depan ke, mudah sekarang. La tunziruni. Jemaah sekalian, ini bukan, ini betul-betul dakwah yang luar biasa lah macam tu. Jadi sikit pun tak ada rasa takut. Macam mana takut dikutuk oleh patung-patung. Tapi inilah kadang-kadang Allahu Akbar. Iman kita kadang mungkin masih senipis kulit ari agaknya ya. Mungkin kita mendakwah ke jalan yang benar, ingin membawa orang ke jalan yang lurus, ya. Mengajak orang berakidah kepada Allah semata-mata, mengisahkannya. Kebetulan yang termasuk yang jadi objek dakwah itu katalah bomo. Kata bomo, lalu tersinggung, dia pengamal black magic, tersinggung dengan kita, lalu ugur kita. Ya. Inilah warning dah. Awak jangan coba-coba mengajar saya. Walaupun profesi saya ini sebagai ahli sihir dan bomo, saya ini orang Islam. Sahatam Quran katanya. Kalau awak ganggu saya, awak terus ingatkan saya, siap. Saya boleh buat awak menderita. Jangan cabar saya. Saya boleh buat awak menderita. Saya boleh buat awak sakit teruk. Saya boleh buat perniagaan awak hancur. Kamu tahu nampak tak ini? Tunjukkan. Ini keris. Keris ini bukan sebarang keris. Keris ini umurnya sudah 1000 tahun. Wah, lagilah. Macam-macam. Dan kamu jangan fikir keris ini dari mana aku dapat. Bukan aku beli. Bukan ada orang beli. Bukan bagi. Ketika aku melakukan meditation di atas bukit, tiba-tiba keris ini datang. Jatuh ke panggung. Jadi main-main dengan keris ini. Aku boleh minta tolong pada keris ini, kutuk kamu. Kamu akan sakit sepanjang hayat. Kalau kamu terus mendakwah pada aku,
Mungkin kalau kita diberi amanah oleh orang yang macam mungkin, jangan. Mana tahu dia tu keris tu. Hebat tu, ramai orang kena. Nah, kalau kita punya sifat macam itu sekarang bandingkan iman kita dengan iman yang ditunjukkan oleh Nabi Hud ini. Nabi Hud bukannya takut, malah dicabar. Okeylah, sila. Kita biarkan masih ada rasa takut. Ya, jangan main, dia itu bomoh tu. Dia tu ada macam-macam azimat. Bukan kerisnya je, tu cincin yang dipakai tu. Itu kalau ditiup, terbang tu terkena mata kita buta. Macam-macam. Kita pula yang percaya. Dia berjaya meyakinkan kita. Di mana Allah kita, ya mas sekalian. Kalau kita lah ada pikiran seperti itu, pertanyaan, di mana Allah yang kita percayai bagi kita? Betulkah la ilaha illallah itu hanya adalah mulut? Atau sebenarnya ada dalam hati? Atau kalau sudah di mulut dari kenapa tak nampak dalam amalan? Ini keimanan yang perlu. Memang tidak mudah, cakap mungkin mudah, tapi coba kita mengalami sendiri. Ada satu kisah, tunjukkan saya kisah sedikit. Jadi saya masih kecil waktu itu. Ya, maksud saya masih sekolah rendah lah, darjah 2 atau macam itu lah. Kanak-kanak lah. Di kampung saya ada, tak rumah jauh dari rumah orang tua saya. Itu ada satu sebidang tanah kebun. Kanan kiri sudah ada rumah, termasuk rumah saya, ada rumah saudara. Dan itu tidak dijual tanah itu, tapi rumahnya tak laku, tak ada orang beli. Ya saya belum tahu sangatlah, pasal saya masih kanak-kanak. Tapi untuk cerita, kenapa tak ada orang mau beli, sedangkan dia murah. Ya, ikut pasar batu murah lah. Rupa-rupanya tak ramai orang minat, tak ada orang minat itu karena di kebun itu ada pokok. Sebatang pokok, saya tak tahu apa. Yang dipercaya oleh orang itu ada penunggu. Tak boleh diusir. Jangankan ditebang untuk dibuat rumah. Diusir pun nanti mengamuk. Ceritanya begitu. Akhirnya walaupun murah tak ada orang beli karena sudah. Walhal di daerah saya itu 100% Muslim. Ramadan semuanya puasa. Hari Jumat semua lelaki pergi masjid. Ya namanya Muslim, gimana? Solat 5 waktu. Wiridnya la ilaha illallah lepas solat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi ketika ada tanah yang dijual murah. Dan ramai pun yang belum punya rumah. Tapi tak boleh kena ada pokok. Kalau ada penunggu, jangankanlah nanti kalau ditebang, nak diusir itu pun nanti mengamuk. Jadi percayalah dia akan berikan madarat. Akhirnya adalah orang luar beli, orang luar ni ya orang Muslimnya kuat, yakin hanya Allah Subhanahu Wa Taala kan. La ilaha illallah kan begitu maksudnya. Konsekuensi daripada la ilaha illallah kan menafikan yang lain. Illallah, yang lain itu la ilah. Kan? Kemudian diisbatkan illallah. Dibeli. Ya, orang itu karena orang yakin. Pertama yakin pada Allah dan rajin sholat, itu yakin pada Allah. Yang lain itu kan makhluk. Lagi pula manusia ini, ya, daripada menurut Al-Quran, setan atau jin kafir itu lebih takut manusia daripada manusia takut pada jin. Banyak panduan dalam Al-Quran, dalam Islam. Ya, bagaimana untuk membuat jin dan apa-apa setan ini lemah. Satu dan senjata paling utama ikhlas. Ikhlas itu senjata yang paling utama, boleh menghalau, mengalahkan, melemahkan, menghancurkan iblis. Dan ringkas kata orang itu beli, karena mudah dibeli, orang yang baik dibuatlah. Ya kononlah ceritanya. Saya hanya dapat cerita karena saya masih kanak-kanak. Ya untuk sehari dua, seminggu dua adalah kalau tidur ada suara uang baling
baling batu ke dinding. Tapi yang tuan rumah karena yakin itu setan. Itu setan. Senang menghalau setan. Bahasa mudahnya baca ayat kursi nanti lari. Kan syaitanul jin nih, kita baca ayat kursi lari kan. Itu kan hadis yang iblis bagi tahu pada Abu Hurairah. Tapi kalau syaitanul insi, itu susah. Syaitanul jin nih, setan jin baca ayat kursi dia lari. Kalau syaitanul insi, setan manusia, kita baca kursi, dia baca surah Yasin. Lagi susah. Ya, lagi selamat, tak ada masalah. Tenang, tak ada masalah. Tapi yang kita tak faham, ya ini saya setelah dewasa lah diberi cerita itu. Kenapa ya orang Islam masih begitu percaya pada itu? Jangan main-main tuh. Jangan main, itu bahaya. Sehingga habis sekarang pun konon ada orang yang takut punya rumah di kawasan Tijangsen. Jangan main-main itu buat orang tuh. Tijangsen ditakuti. Nabi Hud cabar. Mereka bukan mengugut. Kaumnya tidak mengugut, tapi Nabi Hud malah cabar. Oke, sekarang ginilah. Kalau kamu yakinlah kamu yakin aku ini gila dan aku gila ini sebab kutukan Tuhan kamu, sekarang aku cabarlah. Suruh semua Tuhan kamu ini bersatu tenaga, bergandeng bahu, bekerja sama, keluarkan segala kekuatan, timpakan kutukannya padaku. Sekarang juga. Memang begitulah orang muwahhid itu yang sekalian. Orang muwahhid itu seperti itu sifatnya. Orang yang benar-benar mengesahkan Allah. Orang yang benar-benar prinsipnya hanya la ilaha illallah. Itu semacam itulah. Iblis bergerak itu kan Allah yang menggerakkan. Air boleh menghilangkan dahaga itu kan kehendak Allah. Racun boleh membunuh itu kan Allah yang menghendaki. Jika Allah kehendaki, ya racun pun tidak membunuh. Contoh Nabi tertelan racun, Nabi tak sakit, apalagi mati. Sahabat yang termakan racun mati. Bergantung pada kehendak Allah. Walaupun Allah bagi tahu ya, ini racun boleh membunuh, jangan makan. Itu kita patuh ya. Tapi berkesan atau tidak itu bergantung pada masyiatullah. Tapi kalau Allah sudah beritahu, ini api panas, kamu jangan dekati, nanti tangan terbakar. Ya jangan buatlah, jangan. Tak apalah kalau Allah kehendaki sejuk-sejuklah. Nabi Ibrahim pun masuk campur api selamat. Itu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim masuk api, campur api sejuk. Kita bukan Nabi Ibrahim. Jadi jangan macam-macam. Kita bukan Nabi Ibrahim, masuk rumah terbakar dengan alasan Nabi Ibrahim masuk pun jadi sejuk. Kalau itu kita masuk rumah terbakar, ambillah apa yang berharga. Dengan keyakinan nanti bila Allah kehendaki api sejuk. Karena kita bukan Nabi Ibrahim, masuk rumah terbakar, kita tak keluar. Kita masak di dalam. Baik, jawabkan itu ya. Pengajaran sangat penting daripada Nabi Hud. Ketegasan, kekuatannya, berdasarkan keyakinannya yang jitu. La ilaha illallah. Karena dia sebagai nabi, sebagai penyampai kebenaran. Kalau dia sendiri tidak yakin akan kebenaran yang disampaikan, dan tidak ada keberanian menyampaikan kebenarannya, masih ragu-ragu, macam mana orang yang nak disampaikan dakwah kepadanya, bagaimana umatnya? Kalau dia sendiri masih meragui kebenarannya, masih meragui akan la ilaha illallahnya. Itu penting sekali. Tak boleh kita kaumnya tetap menolak, tak ada masalah. Kalau mereka menolak 100%, meyakini Nabi Hud ini salah 100%, sesat 100%, ya Nabi Hud kena yakin bahwa dia adalah benar 100%. Itu jangan memang aku ini tak betul juga. Jangan la ilallah ini masih perlu diperdebatkan. Jangan-jangan keesaan Allah ini masih perlu diperdebatkan. Masih patut didiskusikan. Wah, itu kacau. Kalau dah macam itu, kacau nanti. Ya sekalian, itu saja yang saya disampaikan untuk hari ini. Untuk sementara, insyaallah kita akan berjumpa pada kesempatan yang lain. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari kita dengan bacaan tasbih kifarah.
dan surah Wal Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal Asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.